Perezida Kagame n'umwe mu bakuru b'ibihugu bitabiriye umuhango w'irahira rya mugenzi we wa Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema uherutse gutsinda amatora ku majwi 98.85%. Hello beautiful people, reka nizere ko mumeze neza. Mbahaye ikaze nanone mu muryango mugari wa Region Nation TV, ariko nanone ikaze mu kiganiro cyacu cya Trending News, aho tugenda tugaruka ku makuru agiye atandukanye ari kuvugwa hirya no hino, yaba ku mbuga nkoranyambaga, ku binyamakuru byandika n'ahandi henshi hatandukanye. Kuri wakoze subscribe, nimerera mfata uyu mwanya ngushimire kubw'inkunga ikomeye watugeneye, ariko nawe utarakora subscribe nimerera nkwibutse gukora subscribe n'inkunga ikomeye ubugeneye ibikorwa byacu, ariko nanone natwe ukaduha umwanya wo gukurura isi tukayikwegereza mu biganza byawe. Muri ikomeje kugenda igarukwaho ku binyamakuru bitandukanye, yaba ibyandika yaba social media platforms zigiye zitandukanye, umuhango w'irahira ya Perezida Oligui Nguema wa Gabon. Perezida Paul Kagame ni umwe mu bakuru b'ibihugu bitabiriye umuhango w'irahira rya mugenzi we wa Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema uherutse gutsinda amatora ku majwi 98.85%. Uyu n'umuhango wabereye i Libreville Stade de Amitié, witabiriwe n'abakuru b'ibihugu bitandukanye bya Afurika harimo u Rwanda Paul Kagame, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau, Mamadi Doumbia wa Guinea, Adama Barrow wa Gambia, Ismail Omar Guelleh wa Djibouti, Bassirou Diomaye Faye wa Senegal, Théodore Obiang Nguema Basogo wa Guinea Equatorial n'abandi. Perezida Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Demokarasi ya Congo na mugenzi we Ndayishimiye Evariste u Burundi nabo bari bitabiriye uyu muhango. Brice Oligui Nguema yatsinze amatora yabaye ku wa 12 Mata nyuma y'amezi 19 hari perezida w'inzibacyuho nyuma yo kujya ku butegetsi ahiritse Ali Bongo. Abaturage barenga 40,000 bari bitabiriye ibi birori. Brice Clotaire Oligui Nguema aherutse mu Rwanda tariki ya 10 Kanama mwaka wa 2024, aho yari yitabiriye irahira ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Mbere ya hariko mu mwaka wa 2023 nabwo yakoreye uruzinduko mu Rwanda ahura na Perezida Kagame. Icyo gihe ibiganiro byabo byibanze ku nzira y'inzibacyuho muri Gabon, umutekano ku mugabane wa Afurika no mu bihugu bigize umuryango w'ubukungu byo muri Afurika yo hagati ECOWAS, ndetse no kurebera hamwe uburyo u Rwanda na Gabon byagirana ubufatanye mu nzego zitandukanye. Gabon ni igihugu gikungahaye ku bucuruzi bwa petrol, ubucuruzi bw'imbaho n'amabuye y'agaciro. U Rwanda na Gabon bisanzwe bifitanye imikoranire n'ubuhahirane binyuze mu bwikorezi bwo mu kirere. Sosiyete nyarwanda Rwandair ikorera ingendo i Libreville mu murwa mukuru wa Gabon. Ibi bihugu byombi byasinyanye amasezerano y'imikoranire mu mwaka wa 1976 aza kuvugururwa mu mwaka w'ibihumbi 2010. Imwe mu nkuru iri gukomeza ituma iyi nkuru y'irahira ry'uyu perezida wa Gabon ikomeza kuvugwa cyane hano mu Rwanda na gace gatoya cyane nyuma yaho Oligui Nguema yaramaze kurahirira kuba perezida wa Gabon. Yaje kuba agenda azenguruka asuhuza abanyacyubahiro n'abaperezida bari baje bitabiriye umuhango w'irahira rye, ariko igitangaje cyane ashimishije benshi mu Banyarwanda n'abakunzi b'u Rwanda naho yageze kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akamugaragariza icyubahiro gikomeye kinatandukanye n'icyo yagaragarije abandi bayobozi bari bahari, aho mbere yo kumuha ikiganza yabanje kumuterera isaruti, imwe mu nsuhuzanyo zikomeye zimenyerewe ku basirikare zisobanura icyubahiro gikomeye umuntu abageneye undi. Nibyo rero reka ngushimire wowe twabanye, nkurarikire gukomeza kubana natwe. Kuri wowe tubanye bwa mbere kora subscribe kugira ngo inkuru mizi zikomeza kukugeraho. Imana y'amahoro ikomeze kubishimira, nge ndabakunda cyane.